pen ciang zang in teh. Khai leh tuni World Cup om laitaka hong nusia a, nusia ngam a hong paite bel a hanciam mahmah na hih manunah hong pakta mahmah hing cih. Ei kei zong thugen ding hi kei leng ka na en lai tam maw a ci nuam phial e maw. Pawlkhat banginah Messi in zo kei leh tuni Argentina te ciah mawk leh a si behlap khawng i om ding lauhuai mahmah inah, nunga a pusuah dektak lai unah India lamah nih in sih lawh hi lel mawk ahih man, tun zong France tawh tulaitak kipek ahih maninah tua bang lakah tuni thusinna nei dinga hong kuante khempeuh Pa Pasian inah a tuam vilvel hamphatna eite lakah hong pia ta hen. In thumakai dan inah thu nih hong gen masa ning inah, na ciamteh nop uh leh zong ciamteh thei maw. Judahte paunak in hih ci a ci ei ve. Na ta lai na hilh ciangin, na ta lai na hilh ciangin, na tu zong a hilh hi teh cih ciamteh in ci ei ve. Na ta pen lai na hilh cianginah, aman ama ta hilh ding ahih maninah, tua hangin na ta lai na hilh ciang na tu zong a hilh na hi cih ciamteh in ci e maw. Tua khatna, i tate thu le la i hilh ding pen thasit huai lo, thasial huai lo ahih dan le i tute mu thei mu lo thei hih man, tua i tute a hilh ding pen en, bangci ding e, na hilh sawn ding cihna hi. Tua khatna i gen nop hi in. A nihna, Dr. Billy Graham inah a thupi mahmah khat a gen khat hong thum kiaukuau liangin kithawnpi a nei. Dr. Billy Graham in a gen a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh, aman ah, na tate uh nipi sangah na kahsak kei uh leh, ahih kei leh na tate uh Pasian thu hilh na hanciampih kei uh leh, Christianity cih pen, tapidaw hihna pen nang khang a bei ding hi ci ve. Tua pen khauh mahmah in zong hi mahmah inah, na tate Pasian thu hilhna munah tonpih a nang mahmah in na hilh kei leh, Khristian hihna pen nang khangah, nang generation ah, nang khangah bei ding hi. Tua ahih maninah hihte nih tawh tuni i ninah bang hanga hih gen i hiam cih leh, tuni i thusin ding pen tate pattah zia dan, tua lam sin ding i hih maninah, tua lakah thu kong gen nop uh tam mahmah inah, i gen ding hun tawh kisai inah na en to ni inah. Bangbang hileh, den ciang a picing zaw deuh a i gen hun cianginah Lai Siangtho zong na sim ni inah. Khatna, hih tate thupha piak zia ci ni inah. A masa pen inah i lungsimah om leh i deih pen na kammal, na pauzat peuhpeuh inah, ei miten phuisam khawng, i puten thupha khawng pia leh, siampipa maw kua hiam khatin dawivai tawh phuisam leh tua a kammal pen vangliansak mahmah hi ve. Tua bel, tua nei. Tua cih loh buang bel, tua zahtaka a kammal vangliansak lo hi tam maw cih dingin om inah. Ahi hang hih ci-in hong gen leng, Judahte ngaihsutna, Greekte ngaihsutna bangah, i Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, Johan a lian 1 neu 1-na penah, a kipat cilin thu om a, tua thu pen tawh Pasian om khawm hi. Thu hangin na khempeuh piang a ci maw. Tua logos kici, Greek kammal a logos kici pen, amau ngaihsutna thu pen kong genkhiat ciang, amah a thu pen mang lo, a thu pen nungta hi ci ve. a thu hong paikhia pen nungta in ah, tua in a sep ding bang a sep ma dongin tua thu pen nungta hi cih ngaihsutna nei ei ve ua. Tua hanga thupha piak i cih ciangin ah Greek khawng, Judahte a ding khawngin man nei phadiak maw, man nei phadiak. Tua hangin ah tate thupha piakna tawh kisai Lai Siangtho tawm khat en ni in ah, hih lai-ah thu nam nih om in ah, khatna en leng ka deih pen ahih leh hih siampi thupha piakna kici pen, siampite in ah, pastorte in ah, ahih kei leh Levi cite in ah thupha a piak ciangin ah, hih lai mun Aaron tate in ah, hih gamlak vakna cihna hi, Numbers maw, a lian 6na, a neu 24 pan 26. Topa Pasian in note thupha hong pia henla, Topa in a maipha no tungah hong tangsak henla, Topa in nopna tawh note hong kem tawntung hen, ci-a tua thupha piakna pen siampi thupha piakna kici in ah, tua pen tate thupha piakna zong Judahte in zang tektek hi. Maipha tan ding, Pasian in hu ding, Pasian in matutpih ding cih lam lunggulhna hangin ah na na zang uh a. Tua sanga tuni-a i gen uang nopzawk pen ahih leh Piancil a lian 49na sung maw, a neu 1 panin ah 28na ah, prophetic blessings ci-in ah kamsang thupha piakna ci ding hi a. Tua pen i gen nop hi in ah tawm khat hi lam hong pai pian ding in ah. Bang hanga tua kamsang thupha piakna gen nuam hiam cih leh, a tung nai lo tate tungah pulak in tua tungsak. Jacob in a sih ma-a a tate khat khit khat sam in ah, aman ah a tate tungah pulak ciatciat ei ve. Tua bang hi in, tua bangin hampha un, tua bangin lo khawhna, tua bangin na galdona uh, tua bangin na gankhawina uh ah, tua bangin ukna za ah ci ciatciat in, tua bangah a thupha piak pen tung mawk ahih manin ah, tun zong en thupha tua bangin kipia mawk leng bangzah a ei a zong tung ding hiam cih tua na lungsim uah om leh, hih khanggui ah amau na kithupha na kipia ahih man, a diakdiakin ah Judahte in hua Jacob i thupha piak pen ah zat khat nei uh in ah, Manasseh le Ephraim bangin Topa in nang thupha hong pia hen cih kammal pen Israel suan le khakte ah kizang ding hi cih Piancil sung pen mah kigelh citciat e. Tua hanga amau thupha a piak uh ciangin ah, nang Ephraim le Manasseh bangin ah Pa Pasian in thupha hong pia hen. Bang hanga Ephraim le Manasseh pen manpha hiam cih leh, Jacob i tate hi lo, a tu ei ve. Joseph ta ei ve, Ephraim le Manasseh. Ahi hang Jacob in ah hong paipih tak manin ah, Pasian, hiah, Pasian in ah Jacob zangin ah a tute thupha piak pen, a piak ding pen aman a tate zah in ah sangtosak hi ci. Reuben-te, Judah-te maw, tua Benjamin-te, tuate tawh unau bangin thupha sangsak ahih manin, tua pen amau tun suan le khak ah tuni tanin ah hih thupha piakna, hih kammal na zang a, pasalte a dingin tua zang a, ci ni in ah, den ciang zong hong gelh kha ning in ah, numeite a dingin ah, Ruth a lian 4na a neu 10na hi in thei ing in ah, nang pen, Ruth thupha piakna tawh kisai in ah, banga Topa thupha pen note tungah om ta hen, cih tua kammal kizang in ah, hih lai-ah i gen thu li thu nga om in ah, khatna, YouTube khawngah ka thugen uh zong na za khin mai thei. US bup ah Judah mi pen zapai ah nih ta om hi kici. Zapai ah mi nih ta Judah mi hi. Cih ciangin ah mi 100 a omna mi nih Judahte hi cih tawh kibang hi maw? Ahi hangin US a hauhna pen zapai ah 80 Judahte kep hi. Tua in ah hong etsak pen, tua New York khawnga Manhattan a kici island khat maw, tuikulh khat a, tua sum Sumbawlna taktak, a hau taktakte Judahte na hi gige. Ina, tuni a zong tua thu le la peuhpeuh a sai a tamzaw Judahte hi gige hi ve ua. A gentehna in Bill Gates te khawng zong Judah suan mah hi pah maw. Tua Facebook bawlpate khawng kum 32 maw, 36 hi pan hia, billionaire hi iu eu lel maw. Tuate khawng zong Judah suan hi pah uh maw. Ina hih lai hih gamah company nei a tamzaw Judahte hi ina, Judah suan ahih man ina, tuni a bang dinga Israel gam pen US sumtang tawh billion 3, kum khat ta a billion 3 ahi ve a huh America in. Bang dinga billion 3 tawh huh gige hiam i cih leh, amau a vaihawm teng Judahte hi mawk hi ven. Khatna, a sum thawh teng zong Judahte hi leuleu ve. America tax tam a pia penpen Judahte ei ve. Tua ahih man, tua ina hong etsak pen, i na mat dinga i deih. Bang dinga hih banga lawhcing hiam cih kan ding hi leng, a nuai-a, ina zui ina, amau Sabbath nisim ina tate thupha piakna na na zang uh hi. Piancil a lian 48, 20na, tua ciang 24, 60na. A diaka a zat pen uh dena kong gen Manasseh le Ephraim bangin cih kammal pen hiah Piancil a lian 48, 20na. Ruth a lian 4na pen na na en dih le dim. A neu 10na mah hiam dena kong gen. Jacob thupha piak bangin a tute khanga zong piang takpi hi ci-in ah kigen a. Hih lai kammal i Lai Siangtho nong gen, nong sim ding uh deih e maw. Paunak a lian 18, 21na. I Lai Siangtho ah a kicingin kua hiam khatin hong simsak leucin maw. Paunak 18, 21na. Kua a mu ma, hih lai khatin. Ginna ahi zongin piangsak thei a, i kam paunak bangin a piangte san loh phamawh hi. Ok. I kampauna bangah a piangte san loh phamawh hi. I tate khawng mi pha kenteh i cih khawng san loh phamawh hi. Tua hanga mi mong pha lo pah lel ei ve ua. Zong dam khol kei e. Tan 10 zong ong vet kenteh cih khawng. Ei a pen a thum lam vive hi na. Tua i thum pen en a hoih dinga i lamet le a hoih lo lam hong pai pahpah e. Na kampau bang tektekin tang leh leng Mikang pau a tawm khat khauh pai zaw ina. Na lei ah sihna le hinna om hi. Na lei na zat siam le a gah na ne ding hi ci ve. I tate tungah thupha pia mawk leng. Tua hanga tuni i tate kepna tawh kisai i gen ciang i kampau tampi i khel ding kisam. Tate tungah i zat. A hang bel tuate mah a gah ne ding i hih leh, tuate mah hong piang takpi ding ahih leh, i kampau pen khek ding e, kammal khek ding e. Hih i gen ciang, bangci ding e, uang pau lo ding, ngaihsutna banga bangmah nei lo a pau ding cihna hi lo in ah. A hiang Pasian huhna tawh tua bang hong hi zo ding hi. Pasian huhna tawh hong cidam ding hi. Pasian huhna tawh lai hong ong ding hi. Hong siam ding hi. Hong hahkat ding hi. A positive lam, a hoih lam kilim gen leng manpha mahmah in ah. A negative lam, a hoih lo lam pen khawlsan leng. Na khua ka bawngek om hi a cihte pawl bang bel i khangin a lel mahmah i ve tun. A hang bel bangmah zong thei lo cih khawngah i kicih suk mawk bel na mahmah i ve, bangmah thei lo cih lawmlawm i theih tam mahmah i. Tua nong cih, nong deihsak pen bek uh a kitel pak lo hi lela, a tua siksan a tai cih takta in bangmah thei lo hisak maw. Theih tampi om ahi ve. Tua ahih man tua na kampau penah nuntakna le sihna tan thuneihna om a, na kam na zat siam le a gah ne teitei ding na hih manin, tate tungah kampau pen zang siam leng cih tua i lunggulhna hanga tua hi gen hi hangin, a ban pai ni maw? Aw, Ruth a lian 4 a neu 11na maw, kua hong simsak thei? Tua mun zong tanute a dingin ah. Ruth a lian 4 a neu 11na. I thu pen a khat pen a kheng ni maw. How to bless our children cih pen ah. 11na. Tua ciangin kulh kongpi a om mite khempeuh le upate in, kote teci ka hi uh hi. Topa Israel-te pianna Rachel le Rahab bangin nengkuan sungah hong piang numei bawl ta hen. Ephrathah ah na daupai hen la, Bethlehem ah na minthang ta hen. Tanute thupha piakna tua zang ei ve ua amau. Rachel bangin, Rahab bangin ah note lianin hong minthang ta un. Tua pen tanute den ciang bangci thupha pia ding cih tawm gen nuam hangin ah, a khat pen ah i pai diam maw? How to bless our children cih pen ah a kingah thei tam maw? Thu thum hong gen nuam ka hih ciangin tom cikcik a, a khek sawm hi a ngei. La bel sak kik ding cihna hi, na hi kei in ah. Ok, hih pen ah Mikang kam hi in ah, a vekin hih zong en lo dingin, a hiang, tate thupha piakna thu nga kisam mahmah hi ci. Thu nga maw. Tua i et ma in ah, a Lai Siangtho kammalte na gelh nop uh leh, na ciamteh le uh cin, ci kei ve. Tua Numbers dena Gamlak Vakna, a lian 6 a neu 24 pan 26 pen bel i theihsa hi in, Pasian in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maipha hong tangsak hen la, Topa in note hamphatna hong pia hen. Pa Pasian in ah note hong daupaisak ta hen ci a, tua thupha piakna, Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24 pan 26, tua kammal zatna. Tua bek hi lo in ah, a nihna ah, Late hi a, hi a, PS ka cih ziau pen. Late nambat 112 a neu 2na ah, ama tate pen, ama tate leitangah miliante hi ding a, tua ciangin ah thuman mite khang pen thupha kipia ding hi. Thuman mite khang, generation a khang uh pen thupha kipia ding hi. 112 a neu 2na maw. Tua zong na ciamteh le uh cin, ute bangzah hiam hong gen ding hi ing in ah, a Lai Siangtho na ciamteh zel le uh cin. Late nambat 144 a neu 12na ah, hih mun pen tawmcik khat gen kul in ah, a hiangin amau tapate pen tasawsing khauh bangin, zol bangin ah, amau vanglai-in hat ding uh a, a tanute uh zong gamlaka paak hoih paak bangin ah, tua bangin paak sitset ding uh hi, ci-in ah, tua dan a kilet thei in. A hiang a gen nop tak hih pen hi. Solomon in inn a lam ciangin, ahih kei leh Israel-te in inn a lam ciangin ah, amau gam a tasawsing pen, ei gam khawng a tasawsingte pen thupi het lo in ah, nai khawng om neinai in, peuh, a tung khawng ah bang a ganhing khawng vak latlat cih bang om thei. A hiang amau gam a sing hoih pen, hih gam khawng ah zong tasawsing a hoih mahmah hi in ah. California a sing lian penpen, leitung bup a sing lian penpen zong California om e maw. Tua sing namte i et tak ciangin ah, bang gen nuam hiam cih leh, tapate pen to mahmah bek hi lo. A nuntakna uh ah thu le la, thu gina lo khawng in ah, kai kawikawi lo dingin khauh ding hi ci ve. Kip ding hi. Tun zong Facebook om, tua siatpih cihte khawng. Drugs om, siatpih cihte khawng hi lo. Nuntakna, nuntakpih thu a neih manun khauh ding hi. Tua bek hi loin tanute pen inn sunga inn zepna paak tawh kibang ding hi. A diakin biakinn zepna khawngah paak tawh kibang ding hi. Tunin zong hiah biakinn mai-ah hih bang paak kikoih inah, tua lungsim tawh ka tanute uh zong inn adinga pahtawina, hoihna a kizang, a melhoihna khawng uh, a siamna khawng uh, a sia lama kizang hi loin Pa Pasian minthan nading mah kizang tuate hi hen cih tua lungsim tawh a kigelh hi inah, Late nambat 144, 12na hi. Tua ciangin Isaiah 44 a neu 3 pan 4na hi inah, ama suan le khakte tungah ka kha ka bua dinga, ama tate tate tungah, tuate pen amau gamlak phaizang laka lopa ong nung, banga ong seltote, ong potote mah bang dinga, tua ciangin ah lui gei-a gialhek singte bang ding hi, ci e. I Lai Siangtho ah Babylon luite gei-ah i tusuka i kap hi. I tumgingte pen gialhek sing tungah, gialhek sing i kici pen lui gei-ah po citciat hi. Tua po citciat, tua bangin ah ka tate uh tua bangin hong po in hong hat ding hi. Tuni inah tua thupha piakna khat le nih en lai ni inah, Isaiah 49na, 25na, hih pen nong sim thei ding uh hia, Pasian inah, ahi hangin Topa in, Isaiah 49, 25na maw? 49, 25na. Topa in Ahaz pa matsalte kilakhia dinga, a thakhauhpa na kilakhia ding hi. Nang hong dem mite keimah in ka dem dinga, na tate ka honkhia ding hi. I deihna mun pen na tate ka honkhia ding hi. Tu laitakin zong hih kammal khawng mah, Topa ka tate honkhia dinga, na kammal ciam pen hih khangah America leitangah zong hong hotkhiatsak in. Ken ka kep ding bangin kem siam lo ding ka hih maninah, Topa aw, nangman hong kepsak in ci inah, thu nget nading i siksan dinga i deih hi. Isaiah 49, 25na hi inah, ama tate pen Topa inah, hih lai-ah Isaiah 54, 13na, ama tate pen Topa hilhte hi dinga, Topa in a lamlahte hi dinga, Topa mah in a kammal tawh a hilhte hi dinga, amaute i lungnopna, nopna pen lian mahmah ding hi. Ka laisai, Pasian in i tate hong hilhsak le bel, nu le pate i lungnopna lian mahmah ding hi takpi mah maw. Tua hanginah, Topa in hong hilhsak ding, Topa mah in hong lamlahsak ding, tua kammal hi. A zawhna hih pen sau pian inah, Isaiah 61na a neu 9na hi inah, ama suan le khakte pen leitung minamte lakah kithei dinga, ama sung pana hong piangte pen mite lakah kitel ding hi. Amaute in Topa in thupha a piakte hi ci inah kiciamteh ding hi. Na suan na khakte Topa in thupha a piakte hi ci inah kiciamteh ding hi. Minamte lakah kitel tuam dinga, kithei tuam dinga cih viuveu mawk pen thupi mahmah hi. Tunai inah, tate kepna tawh kisai-ah tua Prince mah hia le, Kate i a pasal, England a Prince William maw. Prince William pen a kemnu inah hih cia ci ei ve. Amah pen kumpipa hi ding ahih ciang a neu lai maw. A neu a pata kumpi kep a kikem pah hi ci. Amah pen in kumpi ahih lam thei vet lo e maw. A hiang kum 3 khawng hong hih tak cianginah thu tel ta ahih maninah, nang pen ni khat ni ciang England kumpi tutphah a tu ding pen hi teh kici in, kum 3 bilbel pen a kemnu inah, "Yes sir," ci ta hi ve. Baby zong ci ngam lo. Amah kumpi kep a kem pah ahih tak cianga, a tua amah mah in a sungtawng pan, aw, kei kumpi kikep a hong kikem hi cih tel ahih man maw, amah a omdan pen tuamsak pah ci hi ve. Amah mah in zong, kei pen kumpi dinga hong kikem ahih leh buanlak khawngah ka ut bangin phialsuk ning ci lo pah hi ci. Tua pen amau hua kum 3 pana thu a tel a kipat a, kumpi kep a, hong kep a kipat a lo, a lawh bek hi lo in ah, amah a kemte, a sangkahna kemte, tuate in zong a vek vua pai masa in cih khawng, pai belbel lel a hiang zahtak bawl ahih cianga lawmpa pen zahtak theih dinga nungta pah ci hi ve. Tua pan na na mat ding uh i deih om in ah, i tate zong pil bawl photphot leng hong pil ding hi ve aw. I hai bawl le zong hai lele. Bangmah thei lo dingin bawl leng zong bangmah thei lo a amau kingaihsun ahi ve. Tua om pah ahih man i nuntakna tua naupang hai, naupang mawl i cih pen i Zo ngeina khawnga i na neih khak pen tua i khangah i paih ding hun hi ta. Nam khangto dingte in ah naupang pen thusim a, picin bawl a, pahtak bawl uh a, kemsiam uh ahih man en zong tua i lungsimah om le cih deih hi in ah. Thu nga en ni in ah, tate thupha i piak ciangin ah, thu nga om ding kici. Khatna, lawng tektek ding hi ci. Na tate thupha na piak ciang lawng tektek dingin, ahih theih leh a lu ah khut nga leng deih ahi ve ua. Lai Siangtho khat en ni in maw, tua lawng tektek cih kammal i gen ciangin ah, Marku, Marka sung na na en leu cin. Marka a lian 10na. A lian 10na, a neu 13na le 16na. 13na, mi pawlkhat in hong sim aw le a ging deuh in. Jesu in Ok, tua pan 16na. A lawn nadingun a tate uh hong paipih. Topa Jesu in a phei tungah na koihto in, a lutung uh a khut nga in, khat khit khat thupha na pia hi. Topa Jesu mah in zong na na hih ahih leh, thupha i piak ciangin lawng ding ci e maw? Tua pen a diakdiakin ah, tate thupha piakna i gen hi in ah, lawng ding hi. Lawng i cih ciangin ah, pawlkhat in ah, a kizang baih mahmah pen, i liang, a liangtung khawngah khut nga leng a ut pawl ki-om a, nungzang khawng nga leng a ut pawl ki-om a. Ahi hangin ah, Judahte thupha piak ngeina bangah amau a lutung tektek ah a khut uh ngai. A khut nih nga citciat hi. Tua pen tuni in ah, i tel dinga i deih masak hi in ah, thupha i kipiak ciangin, Lai Siangtho dan hi leh, khut nga dingin, tua ciangin ah khut nih mah nga in ah thupha pia tektek ding maw? Tua khatna i gen nop hi. A nihna, kammal zang ding hi, pau ding hi. Denai Lai Siangtho kammalte khawng mah, Topa in nang thupha hong pia hen. Topa in ah nang siamna pilna hong guan hen. Topa in na u na naute tungah, lak panin nang hong domsang hen ci ahi zongin ah, hih lai-ah kammal khat hong, ka gen nop khat om in ah, kei tuah khak hi. Tan 11 ka sim kum in ah, tua ka cih ciangin ah, 76 kum, tan 11 sim e maw? tan 11 ka sim kum a kei zong sangsia sem kawm e. Tua sangsia ka sepna cycle khat, siksakol khat kisam ka hih ciang a, ken zong a sanginn in ah a sum ka lei nading advance a hong pia hi ve. Kha sim a tawmtawm a, 50 ta maw, 60 ta maw a, la, ka kha sum pan la hi. Tua pen, tua tawh tai vauvau, nitak lam khat inn ciah, nai 3 lak khawng a, ka ciah lam a, ka pastor pa uh lam gei a ding, van pua litlet a ding mu hi. Kei zong khawn, "Siapa, nang inn ciah ding na hiam?" ka cih leh, "He," ci. Amau khua pen gamla in ah, phaipi pan a, Imphal pan a bus hong pai ding, ka khua uh a paito ding ka ngakngak leh, tutan bangmah hong pai lo in, ka zak dan a bat leh zong hong pai lo ding a ci bang, ci. A ngakpih ding kuamah om lo. Ken zong bang ci ka hiam cih leh, "Hong tuang o, ka nung ah hong tuang pah o, ken hong pua ning ei." Ama ngaihsut dan pen, ko khua tan khawng, ko khua gei tan khawng pua ding a ngaihsun e, ka khua uh a paina lampi bel kibang maw. Ko a pen Lamka khuapi sung pan tai 2 hi in ah, ama pen tai 15 lam hi. Ken zong pua, paipih suak, hi tan hi ta hen ci, pai, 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 pai in ah, tai 7 le lang maw, tai 8 le lang zaw maw khat ah, amah mual tungah kikah toto ta in ah, a mual tung tan kituan zo nawn lo ei ve, a cycle pen. Tua mun a khawl in ah, tua ciang ken, "Hi tan kong kha thei diam?" ka cih leh, "Nang a pen gamla zaw ta hi ciang, hi tan hi hen," amah a cici ei ve. Tua pan a, aw, amah kum. Aman ah, "Thu hong ngetsak pak ning," ci. Lam gei ah hong tonpih in ah, gam sungah, ka cycle pen a lam gei ah koih in, gam sungah, "Khuk din o," ci, khuk hong din, khuk dinsak. Ka lu tungah khut nga in ah, "Na lawmte sangin Topa in nang sathau tam hong nilh zaw hi," ci gen giugiu ei ve. Hebru a lian 1-na sungah om ei ve tua pen. A yang ken tua bang Pasian nasem a kithawi nuam pan khangno ka hih laitak hi in ah, "Na lawmte sangin nang Topa in sathau tam hong nilh zaw hi. Tua pen na dam sungin ah tel ni teh," ci. A tua pen tu ciang a, ka nuntakna uh ka et toto uh ciang, tua lai-a siapa thupha hong piak pen a kip bek hi lo. Tuni nangawn ah aman hong gen kikkik lai e maw. Tua lai-a thupha kong piak pen na tungah tung toto hi, ci ci lai ve man zong. Tua ahih man kampau mahmah tawh thupha i kipiak ding, tua manpha mahmah a, tangtung takpi a, Topa in ah, kammal tampi, amah a diakdiakin, ama kammal, Lai Siangtho kammal zang thei leng maw. Amah a thu tawn a Pasian in na sem ahih manin ah, tua pen, Lai Siangtho tampi nu le pate mah in zong i lot ngah ding hong kisam hi. A thumna, ama tungah, tate tungah, high value cih ciangin ah, manpha mahmah ahihna, tua pen, pulak un ci, koih un ci. A gentehna khat hong gen leng, hih laibu ka simna pan a, a tangthu mah a om pah hi in ah. Judah mi nupi khat in ah tapeng nei ci. Tapa le tanu nei khawm. Tua pen tua nau sawnna lengte tawh sawn. Sumbuk ah pai ci. Sumbuk ah pai le a lawmte khat in, ama lawm lui khat in ah, "Ei, nang i kimuh loh zawh sawt e," ci. Tua ciang a leng sawn lengleng ahih ciang a, "Ei, nang ta na nei maw?" ci. "Nei e," ci. Tua ciang a, tua a lawmnu in a tate ensuk. Nau nih na hi. Tua ciang a nu kiangah, a lawmnu kiangah, "A min bang ahia?" a cih leh, aman ah, "Tua pasal pen Doctor John hi," ci ve. A tano pen Doctor John hi. Tua tanu pen scientist hi ci, ei ve, tua aksi lama khawngah a paito ding maw, scientist, rocket khawngah leng ding scientist Ruth hi ci. Amau tua pek pana a ta in thei nai lo, a nun tua bulh khin hi ci ei ve. A lawhsam ding cih peuhmah koih lo. Amau nuntakna hong zuih nak ding le lawhcing ding hi cih tua lungsim nei un a ci nuam ei ve. Maw, tua hanga ei a penah tawmkhat hih cin gen leng. Zogam a i ten lai-inah baby shower cih bang kithei ngei vet lo ei ve. Hi mah maw, nau a paite khawng lungdampih inah, a naupai lungdampih inah, a banga gift khawng pe ngei ngai, letsong khawng pe ngei ngai. Eite danah nau a neih madong tuisik hi ci-inah lau thawng den e. I thungetna nangawn ah zong uang pau ngam lo ve. Ko bang Dimnu nu pen Naga, amah tua ei Christian, amau Naga sungah Christian suak masa pen namte hi inah, amau zong a khauh pai mahmah hi. A yang khanglui lungsim khat inah zui den hi cih ka matna pen, tua ka tap masa pen uh a pai sung peuhmah amau inn ka hawh uh cianga ka sungnu in kei ak hong gosak nuam lo. Bang hang hiam cihleh ken ak go leng, nu gil sunga a om, ka zi gil sunga nau om penin thuak kha inteh cih lungsim a sungah om cihna hi. I khanglui lungsim pen ei suakta vet lo. Inah tua i suahtak nau i neih zawh ciang zong pau pha a pau ngam lo lai. Bek lo khanglui danin ci leng min lian zong kipia ngam lo maw. Inah tua bang sung pana Khristian suak napi suakta zo mahmah lo hi ve a taktakah. Jesu si kicing khin ci napi kicingsak lo hamtang i sungtawngin. Tua banga om ih maninah tua i tate pen lawhcing ding hi, hong thupi ding hi, hong lian ding hi, hong mang ding hi, hong thang ding hi cih khawng tuate koih ngam lo hi ve a tangpi a. Min khenkhat bang a pate na a na phuah uh pen amau zong dahna tawh kidim ai diam, dah cih khawng, pa dah cih khawng i neih maw. Tuate pawl pen in zong pua zo lo hi le kilawm phial ahi ve ua a min uh. Dahna vive tawh kizui nuam mahmah hi. Tua ahih manin hih lai-a i gen nop tak pen tate hong lawhcing ding hi, hong lian ding hi cih pen tua mah i lungsimah na na om le cih deih hi hang. A lina, a mailam uh na thu na ngetsak cianginah a hoih nono mitkha luai thei ding zangin a ci nuam ahi ve hih penin. A gentehnan, Isaac inah Jacob pen Esau ka hi ci-a thupha a piakna mun na na en hi leng, Piancil 26na mah hi inah, 26na mah hi a. En pang ni maw, a kammal. Ok, 27na hi. 27na hi inah, a neu 27na bang, a ka tapa, na gimnam pen lo pana hong pai gimnam, Topa in thupha a piak tua tawh kibanga. 28na, Topa inah vandaitui nang tungah hong kiaksak tawntung henla, lei hauhna nang tungah om ta hen. Lenggah thak ahi zong, khaici thak ahi zong a kicingin hong pia henla, 29na bangah minamte in nangma na hong sem henla, mite nangma mai-ah hong kun hen. A kammal na na en leucin mailama lawhcin nading kammal zang ahi ve. Tua pen mailamah tua company hong nei ding hi teh, mailamah siavuan hong hi ding hi teh, mailamah tua bang hong hi ding hi teh, tua bang hong hi ding hi teh, cih lungsim. Kei tan nga ka sim kum inah, I siate khawng zong amau i sangin khawng tua zah a thupi khol lo ningneng pian lai ahih man ko tan nga ka sim kum bang, siapa in ah bang hong ci hiam cih leh, "Stand up," hong ci-in ka vek uh hong dingsak. "Nang bang hi nuam, nang bang hi nuam?" ci e. Tan nga ka sim kum ah a sang penpen ut ka hi ve kei. Sang mahmah ding. A sang mahmah ding ka ngaihsut ciangah vanleng hawl. Sang len mahmah i ciang maw. Vanleng hawl ka cih leh ka siapa un, "Ka lai sai, vanleng hawl lamlam khawng tung peuhmah kei nute," hong ci e maw. Siapa in ah, "Tung mah niteh, hoih ei," hong ci leh, a vanleng hawl tan ka tung kei zong ka ngimna sangsak mahmah ka hi ve, ka neu lai. Ahi hang i siate khawng in ah, i muan mahmahte khawng in tua pen hong kapkhiatsak ciang saupi kikia e maw. Tun zong i tate tua mah ah hih zo ding hi teh. Tua na hihna ah ken zong hong huh ding hi. Den a ngana tawh kizui in ah. A ngana pen in ah bang ci hiam cih leh, sorry. A ngana pen in ah tua kammal na gente tangtung dinga na lametpihte, tuate nangmah in zong zuihpih in a ci hi ve. A gentehna in ah Topa min tawh tuate mah piang zo ding ahi cih nangmah mah in zong lungsimah thungetna tawh kem inla, a hang bel na thupha piakna tawh kizui-a tate tungah hong tung ding tan in ah nangmah mah zong in ah um ngam in ci e maw. Active commitment. Tuate tangtung dingin nang lam panin zong hanciampih in cihna tawh kibang hi. Hih gen ciangin ah, tua hong lawhcing ding hi. Tua ciang hih lai-ah khat, tua i gen laitakin ah, nu le pate in ah, tua khang masate in ah i tonpih nasepna za lian i cih bang tun zong tate ading i gen ciang siavuan hi ding, khatna koih phot. A nihna engineer hi ding. Zomite i dot peuhpeuh ciang khang masate in ah siavuan nambat khatna, nihna engineer hi ding cih a koih e. Pawlkhat bel galkap bu hi ding cih zong om kha inteh. Tua khang bei ta hi ve tun. Leitung pen siavuan sese kul lo, kul tuan sese lo ahi dan. Amau nasepna, amau lungtanga a uk mahmah uh, tua pen tui buak gige leng, tui na buak gige leng ka cih ciang na tha na pe thei leng. Tun India papi khat ci ta ni in ah, amah khangmawh hi nawn kei in ah, India a khasum pen 250,000 hi ve. Kha khat a 250,000. 250,000 khawng khasum in ne mawk leng, nek tak mahmah hi. Tua pen siavuan cih khawng kul se lo e. Amau lunglutna hi kei leh maw. Sawtpi hi ta. Kei US pana ka ciah tung 95 ah laisim zo ta in ciah. In ah ka computer pen, ka printer ci neng, ka printer pen a kisam khat om ahih ciangah, India a power le US power pen kibang lo ahih ciangah, tua tu hih a hatna 225 pana 110 khawnga a khiam nading adapter kisam ahi. A bawl theipa inn ah ka va pai leh, a inn sungah ka lut leh banga lim suaihsa, gam lim suaihsa, pa khua ne, tui bangci a, waterfall pen, tui zeu i ci a, tua khawng e, a hoih nono om e. Tua pen a lawmnu kiangah, hihte kua gelh hiam ka cih leh, aw kei gelh hi ci. Hih na gelh khat ta ni bangzah kisam hiam ka cih leh, khat ah ni thum kisam ci. Hih pen 1995 kum pek hi tai. Hih khat ah bangzah a zuak na hiam ka cih leh, 25,000 a zuak ka hi ci. Khatvei in England te hong pai in nga hong lei ci. Inn pan a gelh e. Aman tua ka gelh ding a lim pen ka theih loh ciang ka mawtaw sungah tuang in ah, gam sungah mual lak khawngah nai 3 sung bang va om leng a lim ding hong piang kik ci ve mah. Tate kem kawm, an huan kawm a, ni 3 ta a 25,000 khawng mu cih pen a laisai. Ei zong a nai tha cih khawng kul nawn lo ve maw. Zingsang ihmut kham lopi a thawh biangbuangte pawl hi lo ahi ve ma. Ama siamna hi ve tua. A pianpih siamna ngiat. Tua hanga kivak zawh loh nading om lo ahi ve tulai siamna maw. Taktaka ci ni. In amah cihtakna kisam hi bek. Sep ding, hanciam ding kisam hi bek. A sangzaw zong tung thei lo tham. Tulaitaka company nei i cihte khawng amau a sum nei a piang hi zenzen lo. Ina, a yang mi citak na hi uh in, amau piang ding hi ci ngam maw. Kal ngimna tangtung ding hi ci ngam ahih manin ah, tua hanga tua pizza sai neite khawng, tua KFC, Kentucky Fried Chicken neipa bang tamveipi lawhsam ahi ve. A yang tun leitung bup ah Kentucky Fried Chicken pen pai kawikawi lele. India khawng ah zong kine ziahziah e maw, Zangkung khawng ah zong tung khin ta e maw. Tua pen in hong etsak pen, amah ah hanciam ngam ding, zong muanhuai ding, tua ngimna khauhtak a nei uh leh lawhcing e. Tua pen tuni-in ah i tate pattahna tawh kisai, hih tan ah khat, banga, a dang khat i gen ma-in ah dotnop a om hia ci phot ni maw. Amah tun Lai Siangtho sim a a dang gen ding i ciang, dotnop a om hia? Om lo maw? Om lo hiam? A om gige pen kidong lo hiam? Tua, teaching our children cih pen maw, a khek ni ei tun, a thumna ah pai ni na. I lai sim nading pen, Thuhilhkikna, hong en dih uh leh Thuhilhkikna a lian 6-na maw, Deuteronomy kici, Thuhilhkikna a lian 6-na, a neu 4 panin ah 9 zo sim ni na. Hih mun pen Israel te na na limzat mahmah in. I sim ding ciang zong khatvei ding khawm leng ut hang maw. A hang bel no, kei a ding bek hi, no a tu na hi uh ciang, nautawite cih loh buang ding dih ni ei guai. Ding ni ei. A lian 6-na a neu 4 panin ah 9 zo, a kiton in ah sim leng maw, a kituak in ah sim ni na. Ken Mikang Lai Siangtho tawi ka hih man no, Zokam tawh a kiton in ah, a neu 4 panin ah, i mu ciat ta hiam? Ok, ahih leh hong sim dih uh leh. Aw, lungdam ei le, na tu a le. Tuni in ah hiah tate pattahna tawh kisai ka gen uh ciang hih mun ka limzat mahmah na mun uh hi in ah, a kikal lakah Dimnu in zong hong huh thei ta ding in ah, Paunak a lian 22na a neu 6na pen ah a bul ken hong pan ning in ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial lo ding hi. Hih ci-in hong gen leng, naupang khat pen a neu lai-in lampi man tawnsak ding na hih leh, nu le pa'n tawn pah leh a ta un tawn baih hi ci ve. Maw, a nu a pa'n tawn lopi a, nang totsak na sawm leh tawn nuam vet lo hi ci. Tawn thei vet lo hi ci. Tua hangin tua naupang khat a neu lai-in Mikang kammal ah, English version pen ah train up ci, train cih ciangin ah sinsak in ci ve. Naupang khat a neu lai-in ah lampi man a tot nadingin sinsak lecin. Hih kammal pen gamlakah sakol, tua i sakol zatte pen amah gamlak sakol om in ah, inn sakol om in ah, inn sakolte zong gamlak pan a kila hi in ah, tua gamlak sakol pen a mat nading uh baih lo. Hong mat zawh uh ciang zong tuan theih nading hi pah lo. A hiang zolzol in ah a tawpna bangah a ngawng khawng zut thei maw. Tua ciang a tung khawng a khut vua zutzut phot in ah, tua zawh ciangah a tungah tuan theih. A tuan theih bek hi lo in ah paisak, khawlsak, taisak cih tua kammal kizang ahi ve. Naupang pen ama pianpih kepcing ding kisam ahih man, nang zong tua bangin zat theih dingin ah sinpih in a ci ahi ve. I sinpih ding tampi om ding hi. Tuate lak pawlkhat en nuam hi hang in ah, khatna ah, naupangte tawh kisai, tate tawh kisai in ah hunpi li a kikhen hi kici. Hiah hunpi li in ah kikhen thei a, kum beem panin ah kum 3 sung pen kem ding, cing ding, caring, Maikang ah care, tua hun hi. Hih care i cih ciangin ah, a vot a sa lua tam, lum a sa lua tam, a gil a kial tam, a ihmu tam, a ihmu kei tam, sil hun tam cihte pawl hun sung hi. Hih hun sung nangawn ah thu hilh theih hi ta hi. Aman zong nang hong hopihpih ei ve, a taktakin ci leng. Bang ciang hopih hiam cih leh, a gilkial bang cianga kap ei ve. A kah pen hong en vaw a ci ei ve man. Hih ka kah ciangin ka nu in ah hong delh ahih ciang cin hong kap cih bang om ei ve. Maw, tua hun pek pana aman zong ama khom a hong hopih ei ta ve. Tua ahih mana nu le ta, pa le ta kizopna hua pek panin na na om zo hi. Kum 3 ma pekin na na om zo a. Nu mel khawng, pa mel khawng hong thei bek hi lo in ah, i mit hah pan lungdam mel, dah mel cih khawng amau tel pah hi. Tua hanga ta pen bang huna kihilh hiam cih ciangin kipan pah hi. Kipan baih mahmah hi cih tua tawh pan leng hoih. Hih hunah i kep dan, i kep ding dan nam tampi om kha in cin, ahi zongin ah i gen nop thupi pen ah, hih hunah kemcing zaw, i kep dan amah tawh kisai peuhpeuh pen kem, khual, gilkial, gilvah kikalah hanciampih maw. Tua hi. Ka sau gen nop pen uh bel hih mun sung hi in ah, kum 4 pan kum 12 kikal. Hih hunah control ei ve. Uk. Lamlahna tawh uk a ci nuam kai ve uh a, hih lai-a control pen. Bang hanga hih munah lim gen nuam hiam cih leh, hih laitak nu hih bang, pa hih bang, kei koi pan hong piang, Pasian om maw, ci ahi zong dotnop a hauh mahmah laitak, a lungsim pen dotna tawh dim kei maw. A lai tua laitaka no a nute bang manlah kisa in na kam uh kham. Tua cianga na khawl phot dih ve zong na pau kei dih ve cih hun hong piang thei. Tua laitaka aman bang hanga hong dongdong hiam cih leh leitung aman ah thei nuam ei ve. Nuntak zia ding, ama a dinga nuntak nading thukhun a kibawl ding laitak ei ve. Hih hun laitaka thu manpha hilh hun, khem bawl het lo ding. Maw, i tel kei le tel lo hi zaw ding inah, siate hong dong ning, a thei khat hong dong ning ci zaw ding inah. A hang bel ni khat ni ciang aman na dawnna man lo pen hong thei veve ding ahih ciang, a lai ka nu in hong khemkhem ahi ve maw, ka pa in hong khemkhem ahi ve maw, hong cih sang tel kei pak sing ci zaw ding. Inah thu hih munah hong dotdot pen amau a khuak sungah thu tam nai lo ahih man maw, tua dangtakna nei. Tua hun laitak thu, thu hoih, thu manpha, la bang lot ngahsak ding, Lai Siangtho bang zong lot ngahsak ding. Tua hun laitak e. Hih leisek khawng, inn lam nading leisek khawng, a tungah company min kigelh citciat ei ve. Tua leisek pen a company a gelh ding, a tak zawh ciang gelh leh piang nawn lo. A nem lai bekin kigelh thei. Tua mah banga naupang pen kum 4 pan kum 12 kikal a khuak uh zong nem lai. Inah amau a dinga a kisam tampi tua hunah i koih hun hita. In gamtat zia zong i hilh hun hita. Gamtat zia, an nek zia a kipan, tuibuk zat zia cih khawng maw, a hoih nono, a zat theih nading uh tua hun peka sinsak ding hita. Tua pen i sinsak baih leh, amau a dam sunga tua hong zangto ding ahih man. Hih hunah, ei ngeina danah nu le pate khawng inah tua hunah en hilh dinga mu nai lo e. Bang hanga hilh dinga en mu nai lo hiam cih leh, hong dawng, kam hong dawng thei nai lo ahih cianga en hilh dinga mu lo. Inah a yang hilh theih lua, hilh dinga kisam mahmah ahih laitak hi inah, na hilh ding hun uh hi ei, hih hun pen. Hih hun laitakah naupangten thu hong dot theih, ahih kei leh a thuman lo hiam, zuau gen lo ding cih bang, ahih kei leh thuman lohna pen hoih lo hi cih bang i hilh nop cianga, bang hang hoih lo hiam cih tan i tun kei leh maw, amau telsiam lo, hoih lo cin, thumang lo cin, en kitaigawp ci ni. Ahi zong a naupang lungsim in bang hang hoih lo cih tan bang kihilh thei lai leh maw. Gentehna in zuau gen pen hoih lo hi. Bang hang hoih lo? Zuau na gengen leh Pasian lungdam lo ding, thupha ngah lo ding, nu le pa kilungdam lo ding. Zuau na gengen leh habit ngeina khat hong suak dingin, ni khat ni ciah nong tangval nong nungak cianga na nasepna munmunah nang zuau hong gengen ding cina, habit hoih lo hong hi dingin, gamtat hoih lo hong hi dingin, min hong muang nawn lo ding, hong lawhcing lo ding na hi, nang a dinga siatna hong hi ding cih tan pha a, a consequence a tuak ding, a hoih lohna pen a hih toto leh aman bang tuak ding hiam cih tan bang telsak lehang, tua pen in naupangte banga phatuam ci ni. A hoih lo bek cih tan a bei lo dingin, bang hanga hoih lo hiam cih tan bang hilh thei lai lehang. Tua ciah hih hun sungah naupang pen thuman ding, mi inn a vak cianga mawk, biakinn sung banga mawk tai lehleh loh ding cih khat vei nih vei i hilh khit ciah thu mang kei ci-in nu le pan hilh lo a i koih loh ding. Naupang child sex, naupang lama naupang kemten, psychologist ten bang gen uh hiam cih leh, habit ngeina a hih theih nadingin, gamtat ngeina a hih theih nadingin 26 vei tan i kisin ciah habit i gamtat khat vei lama ken lai gelh kei ve. Tua pen tak lama ka gelh theih nadinga 26, nga vei tana zong a siam pah om thei. Sawm a tawp pena 26 tan khawng i kisinsin cianga i gamtat i ngeina hong hi thei. Tua hang a naupang pen lungdam ci aw, ahih kei leh sorry hong maisak in ci aw, ahih kei leh hih bangin hih aw cih bang tuibuk zat ding dan le gamtat hoih i sinsak pen. Nih vei thum vei i gen khit ciang thu mang lo cin nusia kei un ci ei ve. Hilh den ding, a zuih ma dong hilh den ding. Tua pen kisam mahmah maw. Tua hih hun lai peka kum 4 pan 12, tun zong technology, iPad tawh, TV tawh naukepna kizang ei ve. Tua pen hoih taka hih hun laitaka a et hun ding, hi thei hileh nai lang val khatvei et a hihsak loh bang hoih, a mit un lel ding, gamla deuh a et kul maw. Nai hizah pan hitan na et theih ding, tua lo a en thei lo ding cih bang ngeina i neihsak kei leh, hih hun a hoih taka a et hun het ut lo hun cih i hilh kei leh kum 13 pan bel ki-uk nawn zo nawn lo ding hi ta maw. Amau thu ei thu mang nawn lo ding e. Tua hanga hih kum 4 pan 12 pen thu hoih thu manpha, gamtat hoih cih khawng zong limtaka hilh ding, hilhhilh ding. Tua hileh amau zong hong zui thei ding. A gentehna-in mi in ah hawh ding hi leng, tuni in ah tuate in ah hawh ding hi hangin, a paak uh nong lawh loh ding uh ci ahi zong, a van uh na zat loh ding uh ci ahi zong, i inn ah a gentehna-in i inn ah naupang hong pai in, en zong ta na nei in, i ta kimawlna van khawng tawh tua hong hawhte, tate khawng peuh kituh pah mawk. A tua pen a thu dana bel en zong i ta innteekte in i hilh ding hi. A hiang hong lenglate in ah a nak hilh ding uh kisam. Tua pen nang van hi lo hi. Ama van hi. Ka kimawl thei diam ci-in la hong phal leh lungdam ci-in kimawlpih. Hong phal kei leh cih hilh thei leng maw. Tutna tung khawng peuh ah kahto pah in diangsak in, ei la paupau in, i ta lah a inn neite in tua tutna nin sinte maw ci giugiau kawma en giaugiau cih khawng. Tun zong na tutna uh savun tutphahte pawl bang sil theih loh ahih ciang maw. Tua tung khawngah naupang hong diang auau mawk le bel a inn neite lungdam pha lo hi. A hiangin ah ei tua bangah a kihilh nam hi lo mawk hi ve a tangpi a. Nidangin tua kihilh lo hiang. A hiang tu hun ciang kihilh tangtang kul hi. Nidangin i khuapihte in i ta hong kepsak hi. Zomi vive teng khawm hi man a vaksuk vaktohna a hilh ding teng mah in na na hilh kawikawi hi. A hiang tu hun ciang tua khang om nawn lo a, ei inn sung ciat, ei ciat mah i kihilh hun hong tung ta hi. I inn vengte namdang hi pah ahih man, en kem kei leng namdangte in ah hong kepsak ding hi zenzen loin, palik ah a gen dinga keksa seta om uh ahih man, tua laka teng i hih manin ah ei mah in i tate mi powder khawng zatsak pah, mi samsih khawngah lu peuh na hiat cihte pawl maw. Tuate pen ei i kihilh loh man, mi in paak na suanin a paak hong paak kuan khawng ei va hawh in i tate na sikkhek in cih khawng i kihilh loh man hi gige. In ah tua pen naupang ah tua hihnopna bel a om hi. A hiang i vakkhiat ma in ah, kikam banga a gamtat ding dan na hilh khol leng, tua pen manpha mahmah. Hih hunah hilh ding kisam. En hilh lo i hih man khahzan hi mawk hi ve tun. Khahzan in taisaksak in ah, Mikang naupang taitai mu lo ding na hi ve ua. Ei hate pen taitai mawk. A tai lo ding cihna hi lo. A hiang khahzan cih pen ei kikep dan khat hi le kilawm. Khahzan in ah tua pen a palkhak ding khawng en delh kawikawi maw. Hi thei bang hi leh hih hun mah a pan an bang na piak ciang tusak ding e. An pia in a nu in a nung a delhdelh cih pen thua pek pan a lel khin na hi ve. Na an nek sung tu ding maw, tu ding. Hih munah tu in. Ken tua bangah tua an kipiate bang tu lai ei mite diakdiak a nu in ah an tawh delh kawikawi in ah, koi a om na hi a ci in ah, tua mawk pen hua in ah, a hua in hua pek pan ong uk hi ta e. tate en uk lo, aman eng ei hong leh ukin en delh kawikawi in, ei lam pan bel hih pia kei leng a gilkial in teh ci. Na thu na man kei leh hong pia lo ding, hiah na tut kei leh hong pia lo ding ci-in gilkialsak leteh. Tua ciang naupang pen kahna tawh hong zawh sawm ahi ve. A kap a si om lo ahi ve. Kapsak phot ding e maw. Tua hileh hong, ka nu in ka kah hang ama cih khat ka zuih kei leh cih lungsim hong nei thei ahi ve. Tua loin a kah ding lau, a gilkial ding lau a i delh kawikawi le bel aman hong leh uk khin ta hi. Ua pana ei a zo lo sa hi pah. Tua ahih maninah hih lakah naupang kepna li pan a golpi lianpi piang khin ta. In ama ngaihsutna khat a hoih lamah a pai ding pen i hanciampih ding. A hiang tua a thuman lohna kicite tua mah pana uk ding e. Hih pen hih hunah uk thei ei ve. Kum 4 pan uk thei, kum 12 tan. Ding oh na cih leh hong ding dingin. Hih hun pen ei ve tua lotngah khawng i gensak hun, la khawng i saksak hun maw. Sawlu khawnga dingsak, in sa eueu lele. Amau tua hun numei pasal zong dingkhawm thei lai. Bang hang hiam cih leh numei hi cih thei, pasal hi cih thei. A hiang amau tua nu le pa kikala kilunggulhna, kimaizumna cih nei nai lo hi ve. In dingkhawm hi lel thei lai. Tua hun laitak na khahsuah le, ahi, hih hun laitak mah pate a dinga, tapate diakdiak bang hih hun laitaka na kikholhpih kei leh kum 13 hong dawn, na kampau hong dawn ngama ciang kikholhpih sawm lecin zekai khinta, amau ut nawn lo ding e. Hih hun laitak kikholhpih ding maw. Inah kimawlpih ding ahi zong, thu ngetpih ahi zong, tua banga hun i zat khop pen inah tate zo mahmah. Ki-itsak ding a tangpi ah en naupang tate pattahna, tate kepna pen numei, nute tavuan a koih hi ve. A tamzaw bel nute tawh hun zang zaw in. Ahi zong tapate bang, pa tawh lawmta banga kikholh theih nading uh hong khanlet cianga 13 pan i nute gen sanga i pate gen pen zahtak zaw ve. Hong it hong ngaihna pen, nu le nu hong itna pen bei lo inah, a pate thugen zahtak zaw i cianga tua hun, sorry. Tate inah pa in kam khat a gen thupi sa uh in. Nute pen inah na gen khat uh no gen gen na hih ciang ua, la bang hileh a sak kik tam lua i nute a pen. Tate inah ka nun tua gen le tun tua tawh hong kizom in teh cih bang na thei khol. Tua om ahih cianga maw. In pate inah, tua ciang pate pen kizahtaksak dingin a hiang kilausak lo ding. Tate lau dinga ei om hi lo. I innsung khawng a palik bu, galkap bu hi lo ei. Ai, a semkhial om hi a ci a ciang tawh a pai dingte hi lo maw. Ei Topa inah ta hong piakte pen i ki-itsak mahmah ding e. Ka pa lungtang ka natsak ding lau ing, ka nu lungtang ka natsak ding lau ing, cih zah donga ki-itsak peuh leng amau ei siat nading vai nei lo ding e. Lauh tawh i kep mawk le bel i muh lohna ciang, ei uk theih lohna ciang, hong lauh loh hun ciang amah a pial ding hi mai. Tua kikal khat om maw. Inah tua hunah pate diakdiak inah tate hih hun penah ko a ding banga kum 8 kum 9 lakah tapa nih khatkhata kihi le. Kei ka mitkha om lai e. Tua ka tapa uh, a u zaw pen uh tawh lam siau inah nitak lam hi. Tu nang sawt lo a kum 2 kum 3 zawh ciang kum 13 hong hi ding inah, kum 13 nong hih ciang inah hih pasalte a pen hiah i khuak tungah ci ding hia, biapi tang cia a Pasian inah hong koihsak khat om ahi ve. Tua pen kum 13 i tun tak ciang tua pen hong gamtang ahih mana i ci i sa khang ahi ve. I aw hong kikhek, i pumpi hong kikhek, i deih, i lunggulh hong kikhek. Tua pen a diakdiak a nu le pa kikal khawngah hoih takma genpih leng numei hong lunggulh ding hi cin, numei pen hoih hong sa ding hi cin, tua hun ciang a lamdang hi lo hi. Tua bek hi lo. Zanin zong na lup ciang na pheituam sungten pen hong kawt ding hi cih tan kigenpih hi ve. Pasal a pen a maw, hong kawt ding hi. Tua pen a lamdang hi lo hi. Tua bangah a kawt ciangin zong Pasian in hong bawl dan nam khat hi. Tua tanin kihilh thei leng i taten tua pen amau zahmawh lunggulhna nei nai lo a i hilh leh hoih zaw. Amau a lunggulh zawh ciang hilh leng ei sanga thei zaw tampi na om inah, amau zong a lawmte kiang pan a sin het loh ding, laibu pan a sin tawm loh ding, ei mahmah in i hilh ding. Tua a kibuk kim taka hilh thei ve paten. In a lawmte tung pan khawng a sin uh cianginah a uang lam, a se lam, a zahmawh tata khawng na na thei thei uh ahih maninah tuate pana i kikepsak zawh nading, zahmawh tawh kisai bang, pumpi khanna tawh kisai bang hong khantoh ciang zong amau nuntakna a lamdang hi lo ahih dan, Pasian bawl ahih dan, hih pek mah pana hilh ding kisam. Kum 13 pan a kipat hang, kum 10 cih bang, kum 9, kum 10, 11 cih lak pan hilh baih lehang amau zong kihong zaw in. Tua ciah thu theihna sanginn khawngah zong na hilh ding, numeite mah zong, nute mah in hilh dingin. Na pumpi hong kikhek ding, tulai bang cidamna, an nek le tak hoih maninah kum 10 khawngah zong period nei uh ei ve maw, niknin nei uh. Ahih man tuate zong a sanginn in bel hilh ding uh ei ve. Ahi zong nu kam paninah hih bang ahi Pasian in hong bawl dan ahi in, hih bang hong nei ding na hi in, lamdang sa ken, hih bangah na kikep ding ahi cih khawng e. En zong hilh khol dingin, sanginn ah a zak khit ciah, aw ka nu nong hilh khin ci, a thuman pen ei hilh Pasian hong bawl dan ahi maw, a lamdang hi kei. Tua ah pasal khawng uk, hong uk ding na hi. Ahi zong na pumpi pen na kikep siangtho ding. Ni khat ni ciah pasal nong neih ciangah na pasal a dingah na kep siangtho ding ahi cih khawng e. Tua banga i hilh leh i nu kam pan, i pa kam pan a zak cianginah tua ah amau zong kikepna khat maw, thuman thudik Lai Siangtho tawh kituaka i hilh penin lampialsak lo e. Lawmte pana a hoih lo khawng a zak cia zong amau khentel thei, tua banga om thei ahih man. Hih hun pen manpha mahmah, mansuah lo ding. Tua gamtat hoih cih khawng ciang tawh kisat thei nawn lo ahih ciah a thu tawh uk ding e, nau tate. Tua ban na thuman loh leh a TV et nop hiam, a iPad hiam, ahih kei leh a mobile hiam, a cell phone hiam, hih pen nang hong zangsak lo ding ka hi cih. A tuamtuam a ciang kul lo a zong uk theih dan om maw. Amau ukte pen ensak lo lel cih khawng a, tua banga uk ding, tua pen kisam mahmah hi. Hih hun pen ah i zawh nadingah amau ngaihsutna, ka pa pen hat penpen, leitungah hat pen a om leh ka pa hi. Leitungah pil pen a om leh ka pa hi cih lungsim nei lai ve ua. Tua hun teng a bangmah na hilh kei leh a pil pen hi lo, a hat pen na hih loh lam kum 13 ciang thei ta inah. Tua ciang ei ve nawngkai. Tua hanga hong dawh thawh na gengen kamka a hong ngaih theih lai. Tua hun pen mansuah het loh ding maw. Zangsiam. Zangsiam ding a ci nuam hi ung ei. In, hiah 13 pan 19 pen en hih hun ciang, hong dawng leklek ta maw, ci-inah en uk sawm pan e. Ka laisai na uk ding hun pelh ta ci ei maw. Tua hun ciang ngaihsutna kikuppih in ci ei ve. Cihnopna ah picing bawl in a ci nuam hi ta ei ve. Picing bawl ding inah a yang amah picing lo hi nang bel thei maw. A yang a gentehna in innsung vai a kipan, thu le la nuntakna tawh kisai pen picing bawl leng tate pen inah hih hun laitaka amau zong nuamsa mahmah maw. A diaka hih hun ciang i kikholh dan hong tuam inah a gentehna in kum 10 kim bang a gentehna in tuni tak na nite kiang hawh di ei ci lecin na tate kiangah kum 10 kim bang ka mau lungdam lua, nitak nite kiang hawh ding, nu ken bang puan silh ding hi pai. Kum 13 tung na nite kiang hawh ni ei ci leu cin, na ut uh le na uh hawh aw. Nang bang hih ding, ken ka lawmte tawh vai nei hong ci thei ei ve. Tua hong tuak ding na hi uh ciang maw. Na ut uh le hawh aw. Tua hong tuak ding hi ciang ngaihsutna pen kikuppih ding. En ukcip lo ding. Na ukcip sawm le aman hong leh dawn leklek ding e. Tua hun sung pen a sam hiat uh zong hong tuam ta maw, pasalte bang. Tua hun sungah a sam hiat dan uh zong, tunglam khawng, kawkna tuamtuam mah hong nei ta. Halleluiah pian ta maw. Tua hun laitak hi ei. A phei tuam khawng uh zong a ke dekdek lam mah, ko ate bang zong, a phei tuam pen hi a tobo tungah om in ah, Dimnu in ah a et cianga nopmawh sa mahmah e mah, amah pen hong khankhiatna, bangci ding e, Catholic boarding hostel a boarder a khangkhia ahih cianga, banga na pen ahi linlian ding dei. Ken ama kiangah bang gen ka hiam cih leh, a phei tuam uh a kiat kei nak leh ei buai kei ni. A kiat le bel amau a buai ding hi zaw. A ke dekdek a a ten uh pen i nih in ah sang siam phot ni. Kum khat kum nih zawh ciang kaito lel ding hi, ci e maw. Tua zong a hun khat om ahi ve. Tua 14, 15 lakah amau zong a lawmte a TV pan a muh uh, tua pen hong hih phot ahi ve ua. Kha laisai, lukhu zong ahi lam a madawk pen hi lamah hong khu phot ding e. Ahi lamah a dawk dinga kibawl pen amau hi lamah hong khu phot e. Tua hun khat om e maw. A lamdang hi lo. Tua pen, tua hun khat, Mikangten phase ci in ah, a hun khat nei ei ve tuate in ah. Tua hun pen hong kheng peuh leu amau, tua hun sunga i kep dan pen hiah kikuppih ci hi ung in ah. Ka na gen zel khat uh bel, kum 12 nuai-a gamgi na bawlsak dan, zingthawh hun, lup hun, tun zong, tua zong i gen khak loh khat hi pah. Zomite pen i tate lup hun neisak lo. 11 tan a nu a pa tu in, a tanote khawng zong hak kelkal mawk tua tan. Tua pen hoih het lo. Amah naupang pen a hih theih liai leh nai 8 sung a ihmut ding ahi ve. Nai 7 a sang kah ding ahi uh le bel. Tua hanga Mikangte bang dinga lum baih hiam i cih leh, a tate uh a luppih hi gige hi. Amau taten zong, a pa a tuama a tut leh thutuam, lup hun nei ahi ve ua. Nai 8 kim mah amau, na ha uh nawt ta uh, lup hun ding hi ta ei, ci-in a lup nang uh bawlsakin tua lumsak uh ahi ve. Ei a pen a ut tantan uh tusak mawk, a zingthawh cianga lel mahmah maw. Sang in ah peuh, a ihmut uh suak kha thei. Ahih kei leh hong lel ding ahi ve. Tua hanga ihmut hun pen hoihtaka bawlsak ding e. Ihmut hun mah amau zong a lup hun ciangtansak ding. Tua pen kum 4, kum 5, kum 6 pek pana i hih kei leh, 13 lak khawng pan nong bawl sawm uh le bel, ahi thei hi nawn lo. Hih Mikang inn tampi ah ko zong va tung kha un. Amau a tate uh tua kum 4 pan 12 dong pen, a diak kum 4 kum 5 pan a ihmut hun ding bawlsak e. Nai 8 ahih leh naupang in ka ihmut suak kei cih leh zong na room ah pai inla na na lum in ci. Tua banga sikan khat maw, discipline khat nei uh ei ve. Tua hanga hong let deuh ciang nai 9 banga lumsak un. 13 bang ahih cianga a lup hun pen tawm, a gamgi pen, i control pen, a gamgi pen tawm khan dingin, nai 10 ah na lup teitei ding cih sanga, bang hun in tun bel nang zong lian deuh na hih ciangin ah, nai 9 a na lup zel pen tun tawm khin nin, bangtan kilawm na sa le lawm ci ei ve, kikup ding a cih pen. Amah zong dong le hang. Aman zong, aw, nai 10 khawng hi le maw. Ahih kei leh nai 12 a cih leh nai 12 bel zekai lua in na ihmut na kham kei leh lel lo ding na hih man. Nai 10 i hihsak diam, win-win situation maw. Tua banga kikuppih le hang amau zong zui ding. En a na tawh hih na hih ding, ka thu na man ding i cih cianga amau pen in hong lehdo thei kik maw. Tua hi hun hin. Tua ciah khangnote kum 13 pan 19 pan hih hun laitaka teenager ci ni. Tuaten a tuah uh a struggle tampi pen a thumin khen lehang. Khatna identity crisis nei ve. Kei kua ka hi a, i nu i pa khawng kizumpih thei maw. Ei sa lai siam lo. I khua i gam, Kawlgam cih zong, Myanmar pan ka hi cih zong kizumpih thei cih bang. Tua khit cianga ei le ei zong kisang thei lo. Limlanga i ki-et cianga thau kisa lua, tom kisa lua i ci hiam, i mit neu lua cih hiam, tua bang hun kituak ei ve. Tua hun ciangin ah tua nu le pan zong, tua ciah khangnoten zong na na theih ding, zana kong gen banga, kei pen Pasian tanu ka hi, Pasian tapa ka hi, Pasian lim le mel suna Pasian hong bawl ka hih man, manpha ka hi cih pen na kicih zel ding maw. Na kicih zel ding. Mi tawh na kicompare cianga, na kitehkak cianga nang pen kimu neu thei maw, hoih zong kisa lo thei. Tua hanga identity pen kei pen Pasian tanu ka hi in. Pasian a mawkmawk hi lo. Tua hanga Pasian lim le mel suna hong bawl ahih man, tua ciah a pualam Lai Siangtho in bang gen hiam, a pualam hoihna sangin ah gamtat hoih pen hanciam ding. Tua pen kho zaw, character pen maw. Character i a hoih nak le mi a mel hoih lo lo khawng zong a gamtat a hoih le hong hoih tete kei ve. Mi khenkhat pen a mel hoih mahmah, a duang zong cingin ah a gamtat a hoih kei le hoih kisa lo pah ei ve. Tua bang ahih manin ah tuate zong kum 4 pana kum 10 khawng cin ciangah i tate pen, nang pen Pasian tanu hi teh, nang bang tanu ka neih khak uh hampha kisa uh maw, tapa ka neih khak uh hampha, hong it ing, hong ngai ing cih pen i gen mun ngai hih hun ah maw. Hong thuman loh hang, na thuman loh ciah ka lung uh dam lo hi, ahi zong kong itna bei lo hi cih khawng a kawi ding e, i tate pen it bawl ding. Amau le amau, ka nu ka pan bangbang hi leng zong ka nu ka pan hong it hi cih pen tel cih takah tel ding maw. En zong gen mun ding hih hun, identity amau zong, amau le amau a kisan theih loh hun hong om ei ve hih hun ah. Tua ah Pasian ah ka identity pen Pasian hi. Tua ciah Lai Siangtho in bang gen, Efesa a lian 6 ah bang gen hiam cih leh, a lian 6, chapter 6, verse 1 to 3 ah, naupangte aw, Topa ah na nu le na pa thu mang un, zahtak un ci ve. Obedience le honor maw, respect. Pasian in na nu na pa, Pasian hang le na nu na pa hanga hih tan tung maw, America hong tung thei. Na nu le na pa no America sang in ah sang hong kah na hih ciang uh a, na nu le na pa sanga lai hong siam zaw ding, Mangpau zong hong siam zaw ding. Tua ciangah na nu le na pa na simmawh lo ding. Tua na simmawh uh leh thupha sang lo ding. Lai Siangtho in na nu le na pa, Topa ah ci ei ve maw, na nu le na pa thu mang unla zahtak un ci. Simmawh kei un. A theih kei leh zong hilhcian un maw. Ahi zongin ah laisiamna pilna sang a tun loh hang experience a tuah tampi tuak kha ta ahih man a theih uh tampi om ei ve. No sanga maw, leitung pen na tuan masa uh ahih cianga haksatna, gimna, tawlna tampi na tuak uh ahih cianga, tua pana a sin uh zong tampi om ahih cianga, amau ah cimna pilna Pasian a piak pen om veve ve. Theihna bek hi lo, knowledge bek hi lo maw. Tua ahih manin nu le pa a zahtakte pen hong lawhcing ding. Nu le pa thumangte pen lawhcing ding. Tua pen Pasian in a kamciam ei. Tua pen khangnote na na mang hi lo ding uh maw. Na na zumpih lo ding, nu le pa zumpih lo ding uh. Tua pen, tua Pasian deihna hi, khatna identity hi. A nihna peer pressure. Na lawmte dena kum 12 tan nu le pa tawh kiton khawm nuam ei. Kum 13 pan a lawmte cihcih banga om nuam uh ei. A lawmte gensiatpih lecin za nuam lo ding maw. A lawmte pen amau, a lawmten a san ding. Tua hanga lawm hoih na neih ding uh kisam lua. Sanginn ah lawm hoih kisam. Biakinn ah lawm hoih kisam. Inn veng inn pam ah lawm hoih kisam. Tua hanga kum 10, 11 pan zong lawm hoih na neih nang thu ngen ni. Nuten zong kuate a na lawm, a lawmte zong theihpih ding maw. A lawmte zong inn a sam ding, kikhawlsak zaw ding, mundang a kikholh sanga. Tua hileh a gamtat dan en etpih ding. Tua pen kisam mahmah. Lawm hoih, teenager ten zong lawm sia, lawm gina lo na neih leh lawmte cih bangbang a pai ding maw. Tua hangah lawm hoih, lawm na kithuahpih sangin ah zong hih nu tawh ka kithuah ciangin, hih pa tawh ka kikholh ciangin gamtat hoih lo tampi sin veng aw, kei a dingin hoih kei na cih thei ding uh maw. Tua na cih thei uh leh no lawm hoih mah na zon ding uh. Hih tawh ka siam leh lai zong amah laisiam ahih ciangin ah amah pan tampi sin veng aw cih bang maw. Gamtat hoih tampi sin veng aw, hih nu hih pa tawh ka kikholh leh cih banga no decision maw. Mi lawhcing na hih nop uh leh lawm hoih na kizon ding, lawm hoih tawh na kikholh ding uh. A nihna, a thumna, sex. Nu le pa kikal pen kithei nuam e maw, curious. Tua pen i gen banga nu le pan zong kum 10, 11 pana i hilh kisam maw. Pasal zong hong uk ding, numei zong hong uk ding, mi zong hoihsak nei ding, phamawh lo, Pasian hong bawl dan hi. Ahi zong ei pen i kikep siang ding, nu le pa kikalah na kikep siangtho ding. Numei le numei kingai cih bang sangin a om ta, pasal le pasal kingai cih bang Lai Siangtho dan ahi lo dan. Adam a dinga Evi Pasian in numei khat a bawl dan, pasal dang khat bawlsak lo, Evi a dingin numei dang khat bawlsak lo cih Lai Siangtho ah a thukhun ah vek a om khin ei ve. Tuate bang i tate kum 10, 11 bangah hilh ngakngak ding e. Tua pen a foundation maw, a bulphuh, amau a ding a khuamkip na ne hi ding e. Hih bang a tuah ciang zong, aw, Pasian deihdan hi kei ve aw, cih bang na lawmte khawng amau numei le numei hong kingai ding, pasal le pasal hong kingai ding. Numei khat in bangin numei, nang numei na hih leh zong kong ngai hi hong cih leh, hi thei lo ding. Kei numei hing, kei numei dang khat tawh kingai thei lo ding, i cih ngam ding maw. Tua pen Lai Siangtho dan, Pasian dan ahih man hihte khawng zong nu le pan zong i kihilh ding kisam mahmah maw. I taten a mabana a tuah ding khawng, tua pen kilawm bawl ding e. Hih hun lai bang lawm bawl ding i tate pen tua hileh i banga ngaih khawng nei thei ding. Ka tapa neu pen amah phalna tawh, amah permission tawh a story uh, a tangthu ka gen zel hin. Mang pen 11 le 12 grade hi a kai ve, high school hi a kai. Mang aw, hi thei leh ko om khawmin kum nih. Mang aw, 11 ahi, sang a kah lai a, hi thei leh high school dong ngaih nei ken ci kei ve uh. A zi ding uh thu kingetsak den e maw, naute a dinga. Aw ci e. Class 12, grade 12 pen Colorado Spring ah sang kah in. A kum, a kha nih, a kha thum, a kha nga khit khiam cianga ni khat hong pai hi ve aw, sanginn tawp a. Nu, ken ngaih nei khin, girlfriend nei ta ci. Aw, i lungdam lo e maw, girlfriend nei ta cih pen lungdam lo in tai gawp le hang bangmah hong share nawn lo ding e. Tua ci lo in, aw bawi, ngaih nei lo ding i cih hi ven maw, nang ngaih nei ta, kua hiam ci. A min pen Barbie ci, a lawmnu min pen. Sen le mikang mix in, a classmate hin. Ahih leh bawi, ka pa, a ko nu, ka nu pau a bang gen ka hi uh hiam cih leh, na zi ding thu kingen ngen ahih ciah, hih Barbie pen Pasian khut ah ap ni in. Na lawmnu pen, na girlfriend pen Pasian deihna ahih leh na ki-itna uh hong khang semsem dingin, Pasian deihna ahih kei leh Topan hong khensak leh maw, a vai pen hong siangsak ding cih thu ngen ni ci. Amah teenager ahih ciah, nu, tua cin thu ngen kei ni ci, bang hang maw ci. Den ciah Pasian hong lakkhiatsak leh hong khenkha leh ci. Aw, nang Pasian best, a hoih pen Pasian in i zi ding, i pasal ding a hoih pen hong pia ahih ciah, a hoih pen deih maw, ahih kei leh second best deih maw ci. Ken a hoih pen deih ei ci. A hoih pen i deih leh bel Pasian kiang i ap ngam ding hi ci. Aw, ap ni ci. Thu ngen ngen kei ve uh. Deih het lo kei ve uh. Ahi zongin a pualama dating khong ahih sang cin, a lawmnu pen ko inn a sam zaw. An khong nekpih hiah kikhawl un ci. Tua bang a zak ciah a nu le pa, a lawmnu nu le pan zong a inn uah dating sak maw ci ni. Tua pen siang zaw ci ni, khemna puk lo zaw deuh un. Tua pen khit ciangah thu ngen toto e. A kum tawp, 12 grade a kum tawp lam ciah, nu aw, pa aw, thungetna Pasian hong dawng hinteh, ka lawmnu tawh ka kikholh semsem leh banga, she is not the type of wife that I would want ci. Ka zi dingin ka deih hi kei maw, ka itna zong kiam deuhdeuh in, hoihtakin ah ka lawmnu kiangah, ei high school man ta ding, nang lah college mun dang a kah ding, kei zong kah ding ka hih ciah university ah, tua pen kiphakhen ni ci, kikhen ta uh ka hi ci. Ka lungsim in praise the Lord ci ve. Hih hun lai pen 13 pan 19 pen tai gawp in control lehang i thu bel ki-uk zo mai thei. Ahi zong hong lehpan ding, hong doh ding. Hih a kep dan pen consult kikuppih ding maw. Thu ngen khawm ding, kihilh kawm ding, kikuppih ding, amau deihna zong ngaikhia ding. Tua pen kisam mahmah ka cihnopna hi maw, hih hun pen. Tua pen aman tua a et kik ciangah a lungdam lua e. Tua lai-a no nu le pan deih het lo hi leh zong hong ukcip lo, hi thei lo ding hong ci loin, no hong tonpih, hong vak, banga, banga, hong tonpih ci. Hong tonpih mah hi mai maw. Hong tonpih na hih ciang. Hong khah lo in ah, ka vai pen hong ukcip lo, hong tua dana kem ka hih ciang uh a, amau tua pen manpha sa e. A u zong tua dan mah a kikem e maw. Hih hun sung laitaka ken la zong, tua amau 13 pan 19 kikal a la ngaihte uh pen heavy metal ngai nuam ahi ve, Mikangte heavy metal. Heavy metal cih pen a music ngaih mahmah ding. A music pen ka laisai, mawtaw bangah ngai leucin, nanga nangawn zong ling zo phial dinga, tua hun laitaka amau a sisan in pua zo ahi ve. Tua hanga zak ding bek hi lo ci ahi ve ua, amau tua kum 13 pan 19 kikal music a deite uh a zak ding bek hi lo, a pumpi in a phawk ding maw, feel, a feel zawh ding tana dei ahi ve ua. Tua hanga ken la peuhpeuh, Mikang a hi ta ve, a diaka amau Mikang a ngai nuam tua hun laitaka i man, satanic, dawivai, dawimangpa vai peuhpeuh tuate lakkhiatsak maw, tuate en in ah hih ngai thei lo ding, hih hoih kei maw cihpih e. Tua ciangin a zahmawh lua cih khawng. Tua ciang, violent lua, hiamgam lua, la khenkhat bang burn down cih khawng om ahi ve, hal tumin cih khawng om ahi ve a la. Tuate pawl i tate na ngaih ding deih lo ve. Tua pen amau tawh kikumin tua lote ngaisak. Pastor ta ahi ciangin, phatna la bek ngai cihte pawl dana ken koih sawm lo maw. In ah tua hun laitak pen amau a zong a veka lak ding hi lo. Ei a zong a veka i piak nop pen zong hih khit thei hi pah lo. In ah tua dana kem thei leng amau hong picing e. In ah ei in tua pen tonpih hi lai e ve, tua a zong ei tonpih. En amau tua nusia cip lo ding. Tua hi leh tua a gentehna in ukcip leng amau a lawmte kiang pan na ngai thei. Tulai diakdiak bang amau a cell phone pan amau na ngai lel in a lu na su ngeuhngeuh lel le. Tua pen eimah tawh i kikup ding thupi zaw maw. Tua tan hi leh amau zong, khat peuhpeuh tua kum 10 ma pana kikholhpih ka hi uh cianga naute, tua zong numei hoih a sak uh a om nak leh kiza pahpah ka hi ve ua tun. Hong gen lel, amau zong lawmta banga kikhawl hi ciang maw. Tua hoihsa ing, hoihsa keng, cih ahi zong tua dan a unau a kikholhpih e. Tua pen amau zong, amau nuntakna, tua pen hua pek pana kipan hi, tua bawl tawm theih hi lo. No zong tua pen pan baih le uh teh, no zong lawhcing ding cihna hi maw. Hih gen ciah i kum 4 pan 12 nuai pen, a diak kum 3 kum 4, innsung biakpiakna, innsung kikhopna pen amau level a i kikhop ding, sawtpipi hun zang lo ding paten zong maw. Tua hi leh i become naute na i mu khin ta. Tua hi man sawtpi zong thu nget loh ding. Amau lunglutna tana tangthu milim tawh, Joseph tangthu, Daniel tangthu cih khawng milim tawh, tate pen innkuan kikhopna amau lunglutna dinga hih dingin, hih a tangthu bek gen lo din Daniel nuntakna pan banga i sin theih, Joseph nuntakna pan banga i sin theih cih bang ahih leh amau a zuih theih ding tua hih ding. Thungetna zong tomcika amau telsiam dia ngen dingin, ei nu le pan sawtpi i nget nop leh ei tegel bek i lupna khanah i omkhop ciah en sawt ngen zaw ding. Tua ciah innkuan kikhopna pen kitaina zat lo ding. Maw, an nek hun zong kitaina zat lo ding. Tua pen Pasian biakna zat ding. Kitaina na zat ngeingei leh biak kikhopna pen, biakpiakna pen amau nuamsa ngiat lo ding maw. Tua pen Pasian biakna, Pasian pahtawina zang dingin i tai nop leh en a tuama tai ding e. Tua ciah unau bel a honna tai lo ding, thuhilh lo ding. Khat thumang lo hileh a thumang lo pen lupna khan maw, room khat a sam dingin a u a naute mai a tai lo ding. Tua hileh amah zahna kipia hin maw, a nauten a uten zong simmawh lo ding. Tua khat, tua pen kisam mahmah. Kong tai pen na ute mai, na naute mai kong tai loh pen a tuam vilvel a nang na thuman lohna pen hi ahin, kilungkim lo hi, cin tai ding, thuhilh zaw ding. Tua khawng zong, tua ciah kum 13 pan ahih ciah biakna kikhopna pen kikum khawm ding. Gentehna Marka bung 1 a lian 1 sim khawm dingin hih pana banga i sin theih ci din amau ngaihsut dan zong gensak ding. Tua hileh khangno teenager ten nuamsa uh e maw. Kum 13 panten gen nuam lua. Hih pana hoihtakin na ngai uh ahi, sim khawm ding hi hang ei. Tua khit ciah thu hong dong ding ci dingin. Hih pana na ngaihsut dan, 5000 vakna hileh i sim khawm ciah Topa Jesu in mi bangzah vak ci leh basket bangzah left over cih khawng dong ding. Tua ciah hih pana banga i sin theih cih khawng dong dingin a tawpna pan khup ding maw. Tua pen thumanpha tawh khup ding. Tuate pen nuamsa uh khangnoten. En lecture vive a tua cia, pulpit a thugen banga i gen leh bel amau pen cimtak thei ding. Tua hanga amau kum tawh, a kum tawh kitona i hilh dan pen hong tuam toto ding. Ok, i hun hong zekai ta inah kum 20 paninah a tung pen kizoppihna, cooperation kizoppih dingin, tua kizoppihna tawh thapiakna hi ta. Inah bang hanga kum 20 pan ci ka hi uh hiam cih leh, hih laigam bangah 18 pana picing dana koih pah uh ahih man, a picing nai hi kei, a hianginah kum 20 paninah amah tawh kizom toto hi ding, zi le ta hong nei ding uh, a diaka university tate hong kah a kipat amau khe a hong dingsuak ding hi ta hi ve uh a. In lai hong simin nasep hong nei in, a nasep hong neih kawmkawm khawng mah uh a zi hong nei ding uh, pasal hong nei ding uh in, amau inn tuam hong bawl ding hi ta maw. Hih pen cooperation, kum 20 le tungah. Hiah Robert Fulghum kici inah, ama laibu gelh hih manpha mahmah laibu khat gelhin, bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, millionaire kah zo ei ve hih laibu hanga. Amana ka theih ding khempeuh pen kindergarten ah ka thei ci ei ve. KG penah kum 4 zawh a a kah masakna pen uah leitunga a kisam phadiak theih ding teng hua lai pek panin ka thei ta hi ci e maw. Kindergarten paninah. Tua in hong etsak pen, hih lai-ah sang kum 4 pan kah hileh, kum 4, kum 5, kum 6 kimah leitunga nuntakna a kisam phadiak teng aman hih lai a gelh e, hih laibu sungah. In sikkeu zat dan, a gentehnan kong hon dan cih a kipan, mi tawh kiho dan, greetings, banga good morning cih bek ahi zong, good evening cih ahi zong, good night cih bek ahi zong, thank you cih ahi zong, tuate pawl, tua nuntakna a kisam phadiakte hua pek paninah ka thei khin ta hi ci maw. Hih pa Francis Xavier kici inah, amanah bang gen hiam cih leh, sanginn tawh Don Bosco kici sanginn bawlkhia pa hi inah, mi minthang mahmah hi. Ama genah bang gen hiam cih leh, naupang khat pen kum 7 tan hong kemsak lecin, tua kum 7 zawh ciang kua in kem le zong phamawh nawn kenteh ci. Kum 7 ma teng aman a hilh ding teng khempeuh hilh man dinga kituat ahih ciang, ka kum 7 sung ka kep zawh ciangin kuakua in kem ta le zong phamawh nawn lo ding hi. Tua pan i na mat ding i deih bel, kum 7 tanah min a hilh ding teng uh hilh man dinga kingaihsun hi cih tua i lungsimah om le maw. En bel kum 7 tan khawng a bangmah a thei lo dinga koih milmel phot inah, tua pen amah hilh theih lua na hi cihna hi. Hih sau lo sungin a zawh sawm ni inah minute 10 maw 15 tanah, tua sungin a zawh sawm ni inah tate hilh zia ding tawh kisai ah nu le pate tavuan gen masa leh ding hi leng, nu le pate tawh kisai nam li om ci kei ve ua. Dena i Lai Siangtho simna penah khatvei hong gen kik leng, Israel aw, Pasian, hih thu na ngai in. Na Topa Pasian pen khat bek ahi hi. Tuni kong thupiakte, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha tawh, na thahatna khempeuh tawh na it ding hi. Tuni-a no tungah kong thupiakte na lungsim sung uah a om ding hi. Na tate tung uah hih thute na hilh ding uh a, na lup uh ciang, na thawh uh ciang, lam na pai uh ciang maw, tuate na gen ding uh hi. Ci ahih maninah hih lai-ah nu le pate tavuan nam li, khatna ah Pasian aw za, ngai in, za in, Hear, O Israel, a kipan ahi ve. Israel aw, ngaikhia in. Nu le pate aw, ngai un. Tua khatna, Pasian aw ngai, Pasian aw za, a neu lina hi. Pasian aw za. Tua hanga dena i gen, naupang khat pen a neu lai-inah lampi man tawnsak lecin, nu le paten lampi man na tawn masa leh, tua hileh naupang in tua lampi tawn hi. Tua mah bangin Pasian aw a za nu le pa i hih ding kisam. A nihna ah Pasian a it nu le pa, a neu ngana, na Topa Pasian pen na hih theihna teng khempeuh tawh it in a ci hi ve. Na hatna, na kha, na banga, na pilna tawh, tuate tawh it in ci ahih manin Topa pen a it ngiat nu le pa hih ding. I taten zong ka nu in, ka pa in Topa it hi a cih theih kisam. Hiah Tulsa nitak an khat ka nekna uah, a tapaten teci panna khat nei inah, ka nu pen ni nga ni pan nasep na sem lo hi ci. Ka nun na a sep kei nak leh a hih ding ko thei khin ci. Bang dinga, banga a hih ding a cih cianga, ka nun Lai Siangtho sim ding, ka nun ko a ding thu a ngetsak ding cih ko thei khin ci. Tua tana tatenah nu zia ding, pa zia ding a thei uh le bel maw. Tate khawng, tua hanga a tate khawng worship a deih khop a kipia uh e, a unau un. Bang hanga tua kipia thei hiam cih leh, nu pen inah hun a neih khempeuh ah tate a ding thunget hun, a taten ka nun thu ngen hi cih tel mahmah ahih man, tua pen ka nu in Pasian it hi, ka pa in Pasian it hi cih maw. A thumna, tuni a kong thupiakte na lungsim sung uhah na khol ding uh hi. Lot ngah un a ci hi ve. La khat zong lot ngah nei lo, Lai Siangtho zong lot ngah i neih mel lohte bel, i tate zong tua bangmah hong hi pah in. Lot ngah bang na hau mawk leng i tate mah zong lot ngah na hau ding hi ei. Tun zong i khuak pen kizang mel lo e. I phone number nangawn en theih loh sawm ta zen i hih cianga, na khawl diau kong et kei leh peuh ci mawk. A taktaka number khawng i theih theih nading tampi hi lai a, i khuak a awng tam luai. Tun zong Mikang pau thei lo ci kei uh. Na theih nading uh na khuak uh a awng tampi om e. Laibu a tomin gen leng tul, a volume i cih ciangin amah volume khat, volume nih ci-a a sah pipi 52000 laibu tua sunga kigelh teng khempeuh a kithun ciang na khuakah tam mahmah ci ve. Ei a pen tam a kithun loh ding dan. Johan a lian 3 a neu 16. Late nambat 23. Tuate nih bel a kithun hamtang tam maw? Tua zong hoihtak gen thei lo lai. Cih khawng hi zen ei, ei a pen i khuak en leng hawl hawm pingpeng ding dan hi maw? Bangbang hileh khol ding om ei, Pasian kammal khol ding ci maw? Tua ciangin ah, Pasian thu tate tungah limtakin na hilh ding uh hi. Hilh, hilh ding ci ei ve. Hih lai-a limtakin hilh ding, a neu 7na maw. Khatvei hilh bek hi lo dena, Dimnu gen bangin ah, i hilh kik kik kisam. Tua hih teng thum, hih teng li ta nu le pate in ah i hilh ma ei vaipuakna cin in ah ei sep ding bawl ding, ei tunga Pasian in hong kalh hamtang tuate hi maw. Pasian thu limtakin hilh ding, a neu 7na. Hilhzia tawh kisai tawh zo ni in ah, a neu 7 panin a 9 tan ah hilh ding thu pen Pasian thu hi. Nuntakna thu zong hilh ding hi. Hih lai siksan i hih manin i hilh ding thute Pasian thu hi. Hih lai i gen ciang pate nute in ah a kisam lo thu genpih loh ding. Kei ka neu lai khawng nute pate amau hih banga thusinna na na thei lo ahih man, ka nu ka pate gen tam pen khawng ka ngaihsut kik ciang, i neu lai pan lauh ding khawng a gen uh, sikha thu khawng gen ahih cianga ka laisai, za nuam si, lau si, naih tetek, zan banga maw, khua mial laka gen uh ciang, a tawpna banga i nu khuk khawng len len in ah ngai kiukiau, zun bang thangam nawn lo e. Zun tha ding bang, unau banga i kitonkhiat kei leh khat guakin va kithangam nawn lo ve. Tua tan kitung e. I hilh ding thu pen tua nu sih lai, tua pa sih lai cih khawng gen het loh ding. Naute in ah, a si pen a si hi in, tua tawh bei hi. Pasian kiang a tung dingte tunga, a tung lo dingte a tun lohna munah om hi lel hi. Tua dan in ah hoihtak naute telsak leng, nuntakna le i gen loh ding tampi om a ci pah ka hi ve. In ah Pasian thu hilh ding hi. A nihna, a hun, hilh ding hun tawh kisai in ah, hih lai in a gen nop pen, kikhop hun a i hilh hun om in, hih in a gen pen kikhop hun lo lamte ah, biakpiakna hun a i hilh, nipi ni zingsang kihilh cih bang, innkuan kikhop ciang kihilh cihte pawl, tua pen a kisehsa hi a. Ahi hang hih pen in ah a gen nop pen nuntakna pen tukhawm, nuikhawm a, a kihilh toto hi nuam hi cihna hi. Tua hangin ah lup hun, thawh hun, lampai hun, tua bangin ah, hih lai-ah tomcik in ah lup hun, bang hanga min bedtime story ci-in ah, lup ding cianga tangthu hoih nei ei ve ua, Mikangte bangin. Tate tungah tun zong na na en leucin, innkuan ginat peuhpeuh a tate a ihmut ding ciang a nu maw a pa maw in tangthu khat sim teitei ding ei ve. Tua a sim zawh cianga a mei mihsakin na good night ci-in, a biang bang zong napsakin, tawpsakin ah, tua banga lumsak. Tua pen mipil gam nuntakna hi in. Bang hanga tua tangthu sim hiam cihleh, tua tangthute thu hoih vive hi ve. Nai 8 a ihmut sunga, hih a khuak sungah tua tangthu pen om den ahi ve. A om den ahih tak cianga amau a nuntakna mihoih hih nopna khawng tua in piangsak e. Gamtat hoih cih khawng piangsak e. Tua hanga a ihmut ma a, tate ihmut ma a thu hoih la hoih gen ding kisam mahmah. Ahih theih leh kawi hamtang leucin tate a ihmut ding ciang kawi dingin hong it mahmah ing, na ihmut na nuamin ci ding e. Ei pen a kikawi lo nam hi mawk in ah, bawnghawl ah kihawl pian e. Lupna khawngah pai meng, pai meng cih hi mawk. Tua dana hih het lo ding maw. En a khut mah len dingin, na lup hun ta ei, kei zong na gei ang tu ning ei ci ding, tonpih ding e. Tua dana lup hun, thawh hun zong, a thawh ding ciang zong hi thei bang hileh phawng gawp lo ding. Tho, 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 tho khawng ci het lo ding. A tal khawng bang hi thei bang hileh a biang bang napsak ding e maw. Na ihmut a nuam hiam, nong thawh hun ta, na kithawi hun ta, na sangkah hun ta ci ei zong, tua dana ken hong ngak ka hi, tun nong thawh ding hi, ci ding. A thawh toh zong lungdam taka thosak ding. A puan khawng kaihkhiatsak lo ding. Ei a pen a zan puan khawng uh kaihkhiatsak mawk in ah, naupang khawng ton lingleng a, lumsak e maw, tua dan hi lo ding. Tuate in ah pilvai hi pah, nuntakna, nuntak zia a kilawm zaw sinna hi pah. In thawh hun, bang hanga thawh hun khawng thupi hiam cih leh, ko tun hih hong gen nupa thusinna, ka lim gen khat uh hi. Sun khua na khuak a na ngaihsutna pen na thawh toh minute 4 sunga a kibawl khin hi kici ve. Sun khua na om nuam mahmah cih leh nuam khol lo cih pen tua ah kibawl khin ta. Tua hanga it takin hong kiphawng le maw. Ken zong tu zing Dimnu phawng e. Tui nong dawn thei diam? Room service hi ta e maw, zana kong gen uh. Room service hi. Nong tho thei diam? Tui lum om ei, na dawn nop leh tun dawn ding, hong kong pia thei diam ci. Tua pen lungdam taka thosak e. Pawlkhat tenah siapa in a zi pen ngekbawl hi a ci mai thei. Kingekbawl tuah hoih e maw. In i leitung nuntakna tua tan khawng bek ahi ve i lawhtak. Khatvei zong zite tuisuah ngei lo na hi uh leh na sin leu cin i zite lungdam thei mahmah hi ve. Hua pek pan amen khat om ei. Thanga tua kei. Ahih leh tut kawm, thawh hun maw, lup hun. Tua ciangin ah, na khutte tung uh ah ci ahih manin ah, khut tawh limlak ding a ci nuam kei ve ua. I khut in a sep tam pen mah tawh. Laikung bang a zang pahpah hi leh cin na tate khawng un laikung hong zat sawm pah ding e. In ah, i khut tawh lamlahna. Israel ten bel hih a khut tung uh ah Pasian thukhamte khat ta bang bulh, khut a bulh in ah. Bang hanga bulh hiam cih leh, ka khut in Pasian kammal tawh kituak lo, a sep loh nadingin ci-a a bulh ahi ve ua. Tuni-in ah, tua pana i sin theih pen, na khut tawh limlak in, na sep tawh limlak in. Tate zong na semsak ding. Maw, amau sep theih tan semsak ding. En nu kizente khawng in ah tate bangmah siamsak lo ahi ve ua. Amau semsuk mengmeng mawk in ah, a tate uh tun, mun ko lam khawng ah, mihaute tanute khawng in niangtui bawl dan zong thei lo. A hang bel niangtui bawl ding mi kem uh ahi ciang. Thupi tuan lo ve tua pen. Niangtui bawl dan bek hi lo, mehhuan dan nam tampi a theih ding uh ahi ve. Sin ding hi. Nuntakna pen sin ding hi. Tapate zong ko, sin ding kisamsa hi maw. Tua ahih man, amau lupna hahsiana kipan amau nuntakna, a sin tawm ding uh tampi om e. Tua ahih man khut tung, i khut tawh lak ding. Tua bek hi lo, na tal mit kikal ah i gen ciang na mit in a muh zong Pasian kammal tawh kituak lo, en ken cihna hi pah hi. Tua bek hi lo in ah, hih lai tal mit le mit kikal ah ci ahih man na ngaihsutna tawh kinai pen cihna hi. Pasian kammal pen mah ngaihsut in nei inla, na mit in a gina lote en ken la, na ngaihsutna zong a gina lo pen ngaihsun ken cihna tawh kibang hi. Tua hangin mit tawh muh thei in ah lak in, a ci nuam kei ve ua. Mit tawh muh thei in lak in. A zawhna ah inn sungah, hih inn sung khawng a min thu hoih la hoih na takin na khek zel ei ve ua. Pasian kammal khawng, et theih dinga koih in. Tua pen na theih loh kala tuaten ong uk gige na hi. Pawlkhatte bangin tuibuk ah zong koih. Et theih ding, muh theih ding tampi om. Leitungah i et tampite in ah ei damdam mah ong na zo na hi. Hih lai pana, tangthu khat tawh ka gen zel, tangthu khat tawh ong zo ning in ah. A tangthu pen bang hanga gen zel ka hiam cih leh, inn sung a i limtakten khangnote, i tate zo mahmah ahih dan. Hih Mikang gamah Navy, a pasal Navy a tuigalkap a sem nupi khat a pasal tui galkap cih cianga kimu mengmeng lo e. Amah zong tua tui galkap a si e. Tapa thum nei. A tate a mana tui galkap a a lut ding lau mahmah e, a nu un. A hiang tua a upa pen tan 12 high school hong man ding ciang, a nu kiang dong se lo a, aman Navy ah lut dinga, aman form na ten khin inah, a nu kiangah, "Nu, hih suai hong kaihsak o, kei Navy lut ding hi ngei," ci. A nu inah, "Ka laisai, na pa zong Navy pai a, tui galkap kimu mengmeng lo, nang pai ken i cih hi a." Amah pai khin ta. A nihna pen zong 12 hong man ding cianga, hong man cianga, a nu kiang mah tua bang linliana tui galkap mah pai. A neu pen zong 12 hong man cianga tui galkap mah pai dinga hong, tua cianga a nun bang ci hiam cih leh, a pastor pa kiangah va pai inah, "Ka tate a thum inah tui galkap a pai in, a bang hang hiam cih thei zo keng inah, thu hong ngetsak in, ka lungkham peuhmah," ci. Pastor pa zong thu ngetsak bek loin ama inn ah pai ci ve, tua nupinu inn ah. A an nekna uh, tua an nekna sabuai gei ah, bang ah, Navy tui galkapte tembaw-pi tunga volleyball bawlung bette a kimawl lai. Nitum kuan inah ni in a kap, a lim khawng uh a dawk, a tungah vasa, nitum kuan vasa leng, honpi khat leng in, a tuipi pen dum dide in lunglen huai mahmah. Tua pen a kimawlte et ciang la nop tuang mahmah. Tua hih lim pen bang hun a na tak uh hiam ci ve, pastor pa in. "Aw, hih pen ka pasal inah Navy a lut tunga hong puak hi," ci ve mah. "Bang hun pan na tak hiam?" "Ka tate uh neu a tut bilbel theih hua pek pana ka tak uh hi." "Aw, nisima hiah an nek sabuai ah a tut sim unah tui galkap ka hi ding hi, tui galkap ka hi ding hi," cih mumu ahih maninah tua inah na zo hi ci. I muhmuh in hong zo ahi ve. Pasian kammal bang muh gige dingin nei leng tua in hong zo. Ko kiangah inn khat, amau innkuan dan pen, amau kikep dan pen, nitenga nisima Lai Siangtho sim ding mun, Daily Bread om e, hiah Grand Rapids pana kihawm hi a laibu pen. Amau nisima sim ding Lai Siangtho phensa a koih in, a tho masasa in tua mun na sim in, a innkuan uh a tua Lai Siangtho zangkhawm nei kei ve uh. Tua bangte tate maw, a om omna uh ah Lai Siangtho na sim tangtang e. A neu pan uh a, a nu in a thawh masak zawk le na sim, a pa a thawh masak le na sim, a tate hong thawh ciang amau Lai Siangtho sim thei ciang ahih uh ciang amau le amau tua mun sim. Tangthu khat tawh om ahih man Mikang pau a sim suak thei uh e. Tua tan a kikem uh ahih man nuntakna tua i zawhna i kikep dan tawh kisai. Tuni a i gente pen a veka man lo ding hi hang. Na mat theih sun uh na na zang pah leu cin maw, na na zang pah leu cin. Tua hileh khang hong paito pen a bula i gen, na ta thu na hilh leh na tu hilh hi teh. Tua ahih manin tua bangin ah Topa Pasian in ah, innkuan lawhcing, khang kizom a lawhcing i hih theih nadingin ah Israel-te a banga, a kizomto a lawhcing hih nadingin Topa in thupha hong pia ciat ta hen.